Ce soir, encore une nouvelle émission où nou sa fé une soirée grillade ce soir. Oui, une soirée grillade avec Patrick. Patrick, zot i koné, l'homme aux gants noirs qui ce soir cuisine pour nous, hein. Grillade de poulet, grillade de porc. Sa sé in afèr ke li èm bien. Nora pa mal d'invités aussi, comme d'habitude. Et puis après, moin, dan ma voitir, dèrièr, na dé krab ankor. Oui, dé krab de rivièr. Isi, la, ma parti trap ali avèk in kamarad amoin ki pèsh in ti pé lé krab de rivièr isi, hein. Bon, sa sé pa lé krab ke li la pèshé konm dèrnièrman shé moin dan ma rivièr, a Bassin Labou, mé sé dé krab ke li la parti pèshé in ti pé in ot androi. La pa bonpé, hein, na troi ou kat krab la, la. Ébin, sak mi sa fé ce soir, moin, mi sa fé in ti sos de krab. Épi apré, banna, anfin, Patrick, an tou ka, li sa fé in soiré griyad, mé griyad a lansièn, sétadir koman té fé dan le tan, kan zot té in ti pé pli jenn, té mèt le fé dan in bouèt, é té pous le bouèt in ti pé loin, é apré, té fé lé griyad dan in bouèt, hein, é donk apré, sété vréman le koté konvivial, lorsk i fézé dé griyad dan dé piknik, par égzanp, hein, é tout sa, sé ce soir a Bassin Labou. Nou sava tout de suit, é apré, nou retrouv dan in ti linstan, parske nora Julie va rejoinn anou, épi apré, bokou, bokou de jan, Dina Devi, Krishna, é Nick, Aurélie, é André, Michel aussi, bien sûr. Et puis après, pas mal de personnes. Allez, à tout à l'heure, parske la, mi kroi ke banna la fine arivé. Mi kour vitman, parske mi lé an retar. Et sur la route ici, il faut faire attention, parske néna dé voitir in pé partou. É nou retrouv dan in ti linstan. Comment ça va, Patrick ? Ça va bien, Jean-Claude. Merci d'être venu ce soir ici et tout. Ah, y a pas de souci, c'est un plaisir, comme je dis tout le temps, hein. Hein, ce soir, c'est la viande, là, non ? Griyad. Parske nou néna bonpé la viann. Non, on n'a pas beaucoup. Regard sa, sosis. Regard sa, la kantité d'échine qu'il y a. Non, ça, c'est filet, pour faire brochette. Ouais, ouais. Là, on a sauce, filet porc, hein. Filet porc. Porc, saucisse sarsiv pour l'apéritif. Ah ouais, ouais, ouais. Ça, on achète. Porc aussi. Ouais, ouais. Oui, porc aussi. D'accord. Là, il y a poulet pour faire brochette, hein. Ça, c'est de l'escalope de, l'escalope, la cuisse et l'escalope désossée et enlève la peau aussi. D'accord. Pi d'zo, pi de po. Ah, ouais, ouais. Donc, on voit bien quand on coupe, on coupe à la dimension des brochettes. Ça, c'est pour les brochettes, parce que mi voi qu'on a des baguettes ici, donc c'est forcément pour les brochettes ici. Ce soir, on n'a que brochette, hein. Que brochette. Porc, crevettes, et saucisse en apéritif et brochette poulet. Tout en brochette, alors. Tout en brochette ce soir. Des grillades, mais spécialité brochette ce soir. C'est pas comme d'habitude quand on vient, on fait des grillades traditionnelles. Voilà. Si, ce soir, traditionnel, c'est à la manière créole, vraiment. Ah bon ? Ça n'a que les épices créoles. De sel, poivre, le thym, les oignons, l'ail, gingembre, et puis des légumes, des légumes aussi, poivrons, ben, on amène aussi des ananas aussi. Ananas, c'est pour le dessert ou bien ? Non, parce que nous va faire une brochette à la sauce, comment on appelle ça ? Aigre-doux. Ah, d'accord. Donc, nous va utiliser les ananas, et les tomates, et les citrons, et les... Les citrons aussi dedans, alors, hein. Citron. Mais on amène des crevettes, là, c'est pour quoi, les crevettes ? Bon, là, on attend de décongeler pour faire les brochettes crevettes aigre-doux. Ah, d'accord. Mais le problème, citron, ça, pour moi, nettoyer un peu les crevettes avec. Ah, d'accord, on nettoie les crevettes avec du citron, là, hein ? Avec poivre, du citron, mais nettoyer, désinfecter les brochettes. Alors, ce soir, on n'a pas fait le grillade sur notre feu de bois traditionnel, parce qu'on amène le feu de bois. Spésial, sé dir sa, si ou vé, sé in fé. Kan nou té pti, lontan, nou té pran in bouèt, nou té sava kanpé dan la foré, o bor la rivièr, tousa. Ouais. Mi voudré refé sa in ti pé se soir, a lansièn. D'accord. Nou va voir sa tout à l'heure. Alors, ma fine di in ti pé dan l'introduction, mé nou va voir sa tout à l'heure. Voilà. C'est bon, hein ? É sa, sété lontan, nou té fé sa vréman sistématikman kan nou sava la rivièr, la foré, avèk in bouèt. Tout lé zafèr dedan, nou sava. D'accord. Alors, nou va voir dans un instant l'assaisonnement. Oui. Hein, parce que l'assaisonnement est important, hein. Tout à fait. C'est important, nou va voir sa dans un petit instant. Et après, dans un deuxième temps, nou va voir la grillade lui-même sur la bouette, hein. Sur la bouette. Mais avant, on a un travail là, parce que mi voi que tout ça, il faut découper. Ah, tout à fait. Lé long quand même, ça, hein. Voilà. La, nou na la viann a dékoupé, comme les escalopes, il faut découper en petits morceaux. Ouais, ouais. La viann parèy, le porc parèy, le filet parèy, é les crevettes, pas besoin de découper, juste nettoyer pour pouvoir décongeler, pour pouvoir enfiler après. D'accord, d'accord, hein. Mais tout sur une baguette, hein, donc tout sur les baguettes comme ça, hein, voilà. Peut-être le porc, nou mètra pa sur la baguette, directement sur la grille, à l'ancienne, longtemps, avec un cuillère, on va tourner directement. D'accord, allez, bon, hein. Parce qu'on a quand même pas mal de porc à faire. Voilà, hein. Et donc, on a beaucoup de travail. Et moi aussi, mé la, parce que mé la, mes crabes ici, comme ça, nettoyer mes crabes, hein, nou néna ankor la, hein, donc pas mal de crabes que nous avons reçus, des crabes de la rivière de La Réunion, hein, crabes de rivière, hein. Oui, oui. Et ça fé in ti sos krab ce soir, tranquille, comme ça, à côté. Ah, c'est vraiment à la créole, c'est ça. Mais tu sais pas s'il va avec ? Oh, si. Il va aller avec ? Oui. Ouais. C'est un petit riz rougail tomate, un petit sauce krab avèk in ti rougay, nou na in ti rougay tomat osi se soir ki sera fé osi, hein. Na Julie ki ariv talèr, épi avèk Dominique ki ariv talèr, fine talèr, li va amenn le kotomili, li va amenn le piman é tou. Moin mèm, si ma pri le piman, mé li va amenn ankor le piman, le tomat pou fé in ti rougay tomat. Épi apré, in rougay tomat, de ri, griyad lasé. Avèk in ti grin, oui. In ti grin, bon, voilà, lé ékselan. Si néna in ti pé brèd, na pa de problèm, na brèd dan la kour, hein. In ti fèy brèd, bien sir. Poukoi pa, na kèlk fèy brèd, brèd tann pous la, parske aktièlman sé la sézon la de la kour, hein. An fin de sézon, mé dopi dé semèn nou di ke sé an fin de sézon, hein. Dakor. Mé la, brèd, na toultan isi brèd. Na pa in sézon, na toultan, na. Bin, lé bon alor, OK, nou sava alor. Bin, nou prépar, Jean-Claude. É apré nou komans dan in instan, hein. Dakor. Lé bon. Sa sé la viann de... Sa sé la viann pork, hein. Pork, hein. Pou lé tèrminé. Donk, konm la di, nou débit an ti morso. Oui. Konm in broshèt, mèm dimansion lé broshèt, hein. Ouais. Voilà, bien, bien mèg, hein. Ah, sé morso de chine avèk zafèr, hein. É sa, lé tann, sa ? Ah oui, fransman, oui. Na pa bezoin tro de kuison. Parske tout le moun i di ke le pork, i fo kui in ti pé pli lontan, non, la ? Oui, kuison, oui, i fo kuison. Mé le problèm, nou, konm nou fé kui a ti fé, la viann na le tan de pran sa kuison. Si li sézi pa la viann, tout dolo i part pa d'in sèl kou. Ah, dakor. Tandi ke nou fé in fé vréman trè, trè dou, li pran le tan, li kui vréman avèk son ji. Ah, dakor. É la, li lé bon. Hein, lé bon. Bon, hein. Épi apré, fo dir ke le pork d'avan, lété élevé dan in pé la bou, in pé tousa. Donk, la di konmsa, le pork té malsin. Mé pork koméla, épi malsin, sa lé pli prop ke nou, hein. Pli prop ke nou, hein. Na tèlman produi shimik dedan, na tèlman médikaman dedan. Ouais. Bon, bin. Bon, sé pou sa osi, le pork nou fé bien kui, hein. Ouais, ouais, nou fé bien kui, hein. La, le poulé, mi voi, le fine ash ali bien, la, hein. Tout lé, anfin, mi pran pa, ouais, donk, tout ti morso. Fo pa mélanzé. Mé nou, na poin de, ah, na poin de mizilman, na poin de mizilman zordi. Donk, mé kan nou na dé zami mizilman avèk nou, nou fé vréman atansion, hein. Voilà. Bin, égzaktoman, hein. Ouais. É la, donk, le pork, le poulé, apré, va rès lé sosis, mé lé sosis, sa, sosis, sé antié. Lé sosis antié, sa, hein. Sa, sé pa an broshèt, hein. Voilà, nou l'ashèt dirèktoman konmsa. La, di amoin, gout in sosis, sa. Ou ashèt a kèl landroi, sa ? A Saint-André mèm. A Saint-André mèm. Donk, fé pa la pib pou li, alor. Non, lé pa ke sé pa la pib. Mé Saint-André, na tèlman, hein. Na bonpé de, anfin, na bonpé de trè bon sharkitié. É konm tout sot kamarad, donk, i sa pa privilézié inn ou lot aswar. Voilà, mé kwak, kèl ke soi la sharkitri k'on pas Saint-André, on va trouver de très bons saucisses, sa, sé partou. Dakor. Mèm la viann, on a des jolis morceaux de viande, hein. Mé bon, hein. É ou la romarké, Patrick, ke a Saint-André, tout bann sharkitié néna in non malbar. Donk, i vé dir ke sé ke dé malbar, dan la sharkitri Saint-André. Anfin, mi, ma la fé lèkspérians sèt semèn dèrnièr. Moin la di konmsa ke ou na Alagama, ou na V, anfin, kwak V, sé in Shinoi, mé sé son momon lé Shinoi, hein. In ti koukou a son momon. Oui. Mé V, sé in malbar. Tousa osi, hein. Vayabouri. Voilà, sé bann non malbar mèm, hein. Épi apré, mèm Brigy, a koté de nou, a Cambuston, anba, anfin, non pa Cambuston, an shemin Faguès, hein, Brigy, sé in malbar osi. Sé in malbar, oui. Mé sa ke dé malbar dan la sharkitri isi, hein. Lé malbar trè, trè bon, i prépar dé bon produi, mèm dé produi an finision osi, i prépar osi. Voilà, hein. Ah, mé trè bien, alor, OK. Mé mi lès aou la, hein, ou sa, ou fini lé koup ali an meni morso. É apré, in instan, kan ou fé lé broshèt, ou mèt, voilà. La, nou va asézoné sur la tab, parske moin la amenn in nap vézétab osi. Voilà, hein, donk, nou mèt tout sur la tab talèr, mi masèr tout sur la tab. Ou masèr tout sur la tab. Apré, nou mèt dan in bak gason. É out fé, poukoi alim ali, ou la ? Non, talèr, hein, in instan, alim ali, hein, parske i fo lès ali in ti pé de tan. Konmsa, le boi, le tan i bril sa, ma amenn in gro, dé gro boi létshi. Konm lontan, nou ramas dé gro morso de boi dan la foré, tousa, dan karo, pré de la rivièr, é nou lès konsomé, brilé trankilman. Dakor. Épi apré, le tan ke lé zinvité i ariv, ou pé fé out bann broshèt an mèm tan avèk lé zinvité, parske sé kékshoz ki fé pa avan, sa, hein. Non, sa, sé fo vréman o dèrnié moman, zis pou manzé, fo manz sho, tousa, fo... Dakor, OK, alor. É la viann lé tann, la. La viann lé tann, hein. OK, alor, bin, lé bon, OK. Kan mi sa prépar le nétoiyaz de mé krab, parske nou la fine fé in émision sur lé krab dèrnièrman, donk sé pi d'aktualité mintnan, hein. Donk, zot tout i koné koman i nétoy krab. Moin, mi sa nétoy mon krab. Apré, se soir, in ti sos de krab. Vréman de krab de la rivièr. Regard sa koman lé zoli. Oh, bonsoir, comment ça va, Jean-Claude ? Eh ben, c'est Julie, elle arrive derrière la caméra. C'est Julie qui est derrière la caméra, avec une voix un peu grave. Hein, nou la fine komansé, hein. Ah, t'attends à moi depuis longtemps, hein. Avèk Patrick depuis tard, la, nou la fine bien komansé, hein. La, bien sûr, ce soir, c'est moi qui ai corvée de nettoyage de crabe. De crabe, hein, puisque, ben, ma fine nétoy tout, hein, ma fine dékortiké tout. D'accord. La, comme la dernière fois, on a fait une émission sur le crabe ici, et quand on avait mangé, là, bon, il fallait taper un petit peu sur le crabe, mais c'est parce que, bon, c'est quelqu'un, Malo, l'avait fait, là, il a pas tapé un petit peu, mais là, bon, il était très bon, parce que son nettoyage était super bon. Et c'est le spécialiste du nettoyage de crabe chez nous, hein. Après, ici, moin, ma la vécu dans l'eau, dans la mer pendant des années. Donc, krab, sé in afèr mi koné, ma fine nétoy tout la. Sa, sak i fo, sé ke ou voi lé pèz de krab konmsa la. Sa, sé dé krab de rivièr, hein. Ouais. Sé pa lé krab konzélé k'ou ashèt dan lé grann sirfas, hein. Sé pa lé krab ki vien de Madagascar, dan lé palétuvié. Sé vréman lé krab de rivièr de l'île de la Réunion. Qui a été pris par Manuel. Ouais, Manuel, mon neveu, la parti trap sa, voilà, hein, voilà. Voilà. Et donc, bah, il faut me taper un petit coup dessus, regarde, hein. Voilà. Ouais, sa dépan. Mi tap in ti kou dési konmsa, ouais, la sort in ti pé si ou, mi koné. Pou ke la shèr, voilà, puis sortir. É ansuit, mi mèt ali konmsa laba, hein. Dakor. Alor, lé ti pat konmsa ke ma dékortiké, hein, in ti pé, sa, li pa la pèn, hein, lé bon laba. É donk, lé kro, bin, lé kro, lé tro, parske a tab, i gingn pa kas sa. Parske le dan i sifi pa pou kasé sa konmsa, hein. Donk, sé pou sa mi tap in ti kou dési. É donk, mi èd in ti pé o manzèr de krab, hein. C'est très bien. Donn in ti kou d'min, hein. C'est très bien. Voilà. Voilà. Hein. Donk, lé bon, in instan, apré, mi sa fé in sos, in sos de krab. In sos de krab. Hein, an fransé, i di la, hein, sa fé in sos krab. Ouais, si tu veux. Un bouillon de crabe ou une sauce de crabe. Non, pa bouyon, parske, an fèt, na in pé d'moun i èm bouyon krab. Moin, mi préfèr la sos kréol, le vré sos kréol, la, la. Moi, je voulais mon cari de poisson rouge, mais c'est pas grave. J'aurai mon bouillon de crabe ce soir. Mais est-ce qu'on t'a appris un jour ou l'autre qu'on peut pas tout avoir dans la vie ? Oui, mais aujourd'hui, là, il y a pas de poisson rouge, on peut pas inventer le poisson rouge. Voilà, mais je voulais, donc, bon, ben, c'est pas grave, hein, mais bon. Tu connais l'expression des personnes qu'on est allé voir dans le sud de la France dernièrement, là, hein ? Tu te rappelles, hein ? Kisa ? Eh ben oui, l'émission qu'on a fait lorsqu'on était en France, qui disait que faute de merle, on mange des grives, ou bien faute des grives, on mange des merles, hein ? Eh ben ici, faute de poisson rouge, on mange des crabes. On mange des crabes. Et franchement, moi, et puis après, je pense que tous les invités ici ce soir, ils préfèrent les crabes, hein. Ah, ça, ça n'appartient qu'à toi. Parce que c'est quelque chose qui est beaucoup plus rare que le poisson rouge. Ouais. Mais le crabe aussi, il est bon en tout cas. Une bonne sauce crabe, c'est bon aussi quand même. De toute façon, pour le soir, il faudrait dire qu'il est bon. Eh ben, voilà, on dit toujours qu'il est bon. Allez, mi kas tout lé kro, apré lé bon, nou sava, hein. C'est parti. Lé bon. Eh, néna Madame Dominique lé la, la. Ben oui, maman est là. Coucou maman, ça va ? Hein ? Alé, oir ali in ti kou. Allez, allez, allez. Ben, je vais la voir. Lès aou. Ouais. Hein ? Konzélé. Bon, moin, mon krevèt, moin dékonzélé, moin lavé. Ouais. Ji de sitron. Dakor. Sitron natirèl, hein. Ouais. É mèt in ti pé lo pou, tan dékonzélé, mi nétoy bien avèk sitron. Ouais. Apré, ma dévéné apré, hein. D'accord, très bien. É broshèt pou lé dévéné, anfin. Ouais, donc là, on va faire des brochettes de crevettes, porc, il y a, ji de sitron avèk in ti pé poiv dedan, konm la, mon krevèt. Donc là, en fait, c'est juste pour préparer les crevettes, pour nettoyer les crevettes, hein. Voilà. Après, on va les, comme tu as dit, déveiner, on va les nettoyer. Voilà. Donk, par égzanp, kan la fini konmsa, ou gard koman i fé. Donk, mi gard in pé dékonzélé. Ouais. Donk la, nou va kontrol si néna lé vèn dedan. Donk, ma ouvèr su le koté konmsa. Avec ton gros couteau. Donk, sèl-la lé prop, hein. D'accord. Donk, nou lav prop. Apré, nou mèt dan in résipian. É la, mi pou fé, nou néna in ti vèn dedan konmsa. I fo anlèv lé vèn dedan. Ouais, mais ça, on le fera dans un autre récipient, hein. On va mettre dans un autre récipient après. Voilà, donk, koman fini. Bon, pou linstan, nou mèt la dsi. Voilà. Apré, ma voir apré. Voilà, donk, nou va nétoy tout lé krevèt konmsa. Donk, sa vé dir kan nou manz krevèt, lé vréman prop. Ok. La pi de vèn, la pi rien dedan. Ok, d'accord. É tranpé dan le ji de sitron, hein. Et on va les repasser à l'eau ensuite pour les laver, hein. Voilà. Ok, d'accord. Jean-Claude Coindin. Là, t'es en train de faire ton Jean-Claude Coindin. Voilà, mi fé mon Jean-Claude Coindin é mi mont à quel point, hein, mi lé, ou la vi sa la, koman mi admir aou la. Mi voi, mi voi, mi voi. É mi admir aou asé konmsa 24 heures sur 24, Non, mais lé bon, lé bon, arrête un petit peu. Nou rajoutera pas trop, hein. Rajoute pas, rajoute pas. Il faut un peu plus, enfin, là, c'est toi d'être fan de moi. Lé bon. Quoique, ou lé fan de moi déjà, mais faudra porter aussi avec Julie Apavou dessus. À cause cette voix-là. C'est parce que ma voix là enrouée, mais il est un petit peu, tu sais, c'est, comment dire, les lendemains de la grosse grippe, hein. Donc, ça fait 2 semaines que je suis très, très malade et là, ça va un petit peu mieux. D'accord. Donc, chez vous, on a un petit peu de corde et donc, le soir, quand on sort, enfin, le matin, quand ça va, on prend la corde, ou on tourne out voix, et donc, on fait une voix enrouée. Une voix enrouée. Une voix rauque, un peu rauque. Donc, du coup, enrouée de la corde, avec une corde. É ou sèr for, oubien ou sèr pa for ? Ah ben là, écoute, mi sèr un petit peu fort quand même, hein. Là, ou sèr un petit peu fort, là, on dirait, hein. Lé bon, alors, ok, alors, ben, il faut soigner, hein. Ah, c'est ce que je fais déjà. D'accord, alors, lé bon, alors, ok. Ben, en tout cas, tout i avans, là, regarde ça. Lé bon. La, sa, lé krevèt, sa, la lavé, nétoyé. Voilà. La, ma lavé avèk sitron, konm la montré talèr la, la, mi sa dévéné tout lé krevèt. Ouais. Hein ? Dévèn ali, parske li lété pa dévéné ankor, li la. Non, néna sèrtin néna dedan. Ou voi se gro morso de sitron a koté, sé... Oui, sa sé ji sitron, ma la mèt dedan. Ou la mèt in morso de sitron dedan. Oui, ma la près sitron, ma la mèt tout lé ji dedan. Ouais, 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 ouais. Parske moin, mi èm bien la krevèt avèk ji sitron, in ti pé poiv dedan. In ti pé de poiv osi, alor. In ti pé poiv dedan. Hein, le poiv, sé in koté dézinfèktan osi. Oui, dézinfèktan, voilà. Hein. Ou voi bien, néna dé vèn dedan, la, nou anlèv a diféran mézir. Ah, ouais, ouais, ouais. É la, mi sa ouvèr tout, anlèv tout lé vèn dedan, prop. D'accord. Mé bon. Ou néna la viann, alor ? Ben, non, poiv. Poiv, ouais. Le sèl, le tin, bon, zépis kréol, la poin de sos, la poin de rien de chinois dedan. La poin de siav zordi ? Non, zordi non, sé tout a la kréol. Hein ? Tout a la kréol. Tout a la kréol. Ouais. Hein ? Bon, apré, si li vé, li pé rajout in ti pé, in sos soja ou in trik konmsa. In ti pé, mé bon, sé bazé ke a la kréol. D'accord, lé bon. Hein ? Voilà, mi sa roul le tin. Le tin lé la. Lé la. Donk, parèy, hein. Donk, moin la fine lavé, tout lé prop, hein, normalman. É la, ou koup ali konmsa, lé sir, ou moulin ali koudmin konmsa. Voilà. Bon, moin trap in lot paké parske la, lé in pé frazil, sèl-la. Mé fé bien prop konm i fo parske i pé pa fé in afèr de... Ah oui. Ah ouais. Mère et fille. Oui, mère et fille. Bah, toujours, hein. Et là, tu prépares les brochettes, hein. Là, on fait, voilà, on va préparer les ananas, les poivrons. Julie, Julie, dis-moi un petit coup, à quoi tu veux l'agrandir encore un coup, là ? Semaine passée, t'étais courte, là, finalement. Voilà, ben, parce que j'ai pris un sérum magique, et le sérum magique, là, ben, là, agit direct. D'accord. Donc voilà. C'est bon. Donc, on remercie qui ça pour ce sérum-là ? Alors, ben voilà, je vais faire un gros coucou à Aïcha, donc du salon Élégance Ethnique, hein, comme a fait, comme elle a dit azot dernièrement. Donc c'est un salon qui vaut quand même le détour. Pourquoi ? Parce que on est vraiment dans le relooking. D'accord ? On est vraiment dans, si tu cherches de la longueur, si tu cherches du volume, on est dans les extensions, dans tout type d'extension. D'accord. Donc, c'est l'idée. Si ou la anvi de change de tête, ou la anvi d'avoir du court, ou la anvi d'avoir du bouclé, tu as envie d'avoir des tresses, tu as envie d'avoir des cheveux lisses, longs ou mi-longs, eh ben, ou sava à Élégance Ethnique et voilà. À quel endroit ? Aïcha se fera un plaisir de t'accueillir. Sainte-Clotilde. Alors, Eudox, Eudox Sinonge. Merci beaucoup. Bien sûr. Eudox Sinonge, à Sainte-Clotilde. D'accord. Donc, le salon Élégance Ethnique qui est juste à droite, comme ça, sur la route, hein, prioritaire, tu pourras pas louper. D'accord, très bien, très bien. Bon, mé la, sa ou prépar les poivrons. Et voilà, je voulais aussi dire que Aïcha bientôt va venir faire une petite cuisine avec nous. Donc, elle nous fera une cuisine d'origine malgache et aussi métro par son mari. Et donc, on va essayer de faire un medley de tout ça. Une cuisine malgache avec des extensions françaises. Ah, toujours, Aïcha, elle, en fait, elle aime beaucoup la cuisine métropolitaine. Et c'est son mari qui aime aussi les plats réunionnais et les plats malgaches. Donc, voilà. D'accord, d'accord. Un beau mélange, comme on dit. Exactement. Une teinte entre la cuisine réunionnaise et la cuisine malgache et la cuisine française en même temps, hein. Et voilà. Hein, tout ça pour se rapprocher de la coiffure, bien entendu. Tout autour de la coiffure, c'est ça. Donk, nou na sèl, poiv, tin. Tin, sèl, poiv, nou nora lay. Lay osi ? Lay osi, mé sa miksé apré, sa mèt dedan. Ouais, ouais. In ti bout zinzanm. Osi ? Ah bon ? In ti morso, zis in ti pé. D'accord. É mèm sa mèt in ti tomat, mi miks avèk in zoignon osi dedan. Ah bon ? Ben, dizon sa, ou mèt dan lo fé, ou fé in kari kréol. I mank in pé safran, Julie, i mank in pé safran dedan, apré. In pé safran pou fé, alor. Ouais. In griyad o safran. Sé asé, oui. Ah. Non, mé sa, sé la baz di griyad, hein. Baz di griyad. Lontan, lavé poin siav, lavé poin tousa lontan. Hein, ouais, ouais. Donk, sèl, poiv, lo tin, bonpé de tin sirtou. Oui. Hein ? Ouais, Julie, erèzman, nou lé pa an Provans, parske lo tin laba an Provans, la, lé gayar, hein. Ah oui. Hein, ou rapèl, hein, in ti pé lo tin, koman ou pas dan la foré, ou san lodèr lo tin. Ah, pou lo roti, pou lo sivé. Bon, bon, fé in ti koukou à Marcel Pagnol, s'il te plaît. Ah, coucou à Marcel Pagnol, oui, mais il veut bien, mais je crains que là, le sel. Ils m'entendent pas forcément, mais je fais en effet un coucou à toutes les œuvres littéraires et aux deux films, hein, qu'on a adorés. Et La gloire de mon père. La gloire de mon père. Manon des Sources, et bien sûr Jean des Fleurettes, et c'est d'ailleurs papa qui a fait connaître ça quand j'étais petite. Ah bon ? Ou té gard bonpé Manon des Sources ? Franchement, Manon des Sources, Jean des Fleurettes, Château de ma mère, sa mi ador, sé film-la. Ah, ouais, ouais. Château de ma mère et La gloire de mon père, c'est quand même les deux plus gros choses qu'il faut regarder sur Marcel Pagnol, parce que il retrace sa vie, quand même, hein. Tout à fait. É moin, sirtou, néna in zistoir, néna in vérité dedan, sa mi ador sa, néna in moralité dedan. Les valeurs de la famille. Les valeurs de la famille, ça, c'est très, très important. Ouais, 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 ouais. Ah oui. Hein, d'accord, ouais. Voilà, hein. Donk, nou demann tout le monde, si zot na lokazion d'alé voir in ti pé les œuvres de Marcel Pagnol. C'est super. Donc, néna déjà ces trois films que zot néna sur, bah, des Netflix, Prime Video, et cetera. Donc, là-dessus, si zot i vé pas in bon moman an famiy avèk zot marmay é inkulk azot des petites valeurs toutes simples de la vie, de la famille et aussi un peu marseillaise par la même occasion, ouais, ouais, ben, c'est des films à regarder. D'accord. C'est pas mal du tout. D'accord. Marcel Pagnol. Marcel Pagnol. Ah ouais. Ouais. Mi gingn pa imit Marcel Pagnol, enfin, en tout cas, toutes les gens là-bas. Au bord de mer. Alors, comment il fait quand il imite un petit peu l'accent marseillais dans son... Ouh là là. Bon, mon tonton lé pa la, ni mon tati, mais ben, je sais pas, moi, kosa mi di. Ma di, au bord de mer, hein ? Au bord de mer, on va bien manger ce soir. Au bord de mer ? Au bord de mer. Au bord de mer. Au bord de mer. D'accord. Mi parl pa, mé la, rod in not mo talèr. Mais bon, ok. Hein ? Allez, zou. Ah, ok, allez, zou. Voilà, hein. Sa, sé zoignon, sa mèt dedan, sa, zoignon, in ti pé zoignon osi. Mé ou va retrouv lé zoignon, ou va pik lé zoignon dan la broshèt apré. Ah non, mi pik pa, mi miksé. Ah, lé zoignon miksé. Mi miks zoignon avèk lay, avèk in ti pé tomat, konmsa mi mèt avèk mon asézonman apré. D'accord, ok. Non, mé sa mèt dan miksèr apré, hein. Lé bon, alor, ok. Sa, sé koi, in tomat, hein ? Non, sé pa tomat, sé poivron bien mir avèk zoignon. Apré, mi sa mèt lay dedan. Bon, dakor, mi pansé sété tomat, moin. Non, non, i resanm tomat, mé sé pa de la tomat. Ah, dakor, alor. Mé bon. Ah, la, ou asézone ali konmsa dési, konmsa, hein. Apré, la, mèt amoin zis lay, parske moin lavé pansé fé lay é tout, hein. Ma fé lay apré. É la, pou tout sa, sé a la griyad, an broshèt. An broshèt. Non, pa an broshèt, nou va fé dirèkteman sur la plak. Dirèkteman sur la plak. Avèk in gran kuiyèr, nou mètra pa dé bagèt. Ah, dakor, pa de bagèt, sa. Hein, pa de bagèt, non. Ah, sé koi sa, papa ? Na poivron, in ti pé zoignon. Sé in nouvèl rosèt. Ah, nouvèl rosèt. Non, sé rosèt kréol a lansièn. Rosèt kréol a lansièn. Na pa de sos shinoiz ditou, na ke dé trik natirèl dedan. Voilà, hein. Ke dé zépis natirèl. Hein, Bernard sera kontan, Julie. Ah, bah oui. Hein ? Parske la pousièr dedan, hein ? Voilà. Ouais. Donk, Bernard, la proshèn foi, va gout sa. Voilà, sé in nouvoté. Voilà, hein. Ouais, la, in ti pé de lay dési. Lay dési. In ti bout zinzanm dedan osi, hein. Voilà. É la, mi sa ékraz tout, bien mélanz tout ansanm. La, sa mélanz tout, hein. Voilà, donk. Avèk la min ? Oui. Hein, parske nou na dé gan noir. Oui. Mé avèk sé gan noir, konm i di, erèzman nout gan noir, i fé bien prop. La, si pou kritiké, la. Sé pa min nu, hein. Ouais. Mé mèm avèk lé gan noir, i trouv pou dir ke sé pa iziénik. Ah bon ? É ke sé pa prop. Mié vo dé gan ke rien. Sé ke le gan noir lé pi iziénik, lé pi prop. Ah bon ? Sé pou sa, sa. Voilà, bien mélanzé. Ah oui. Bien mélanzé. In bone mèskla. Voilà. É apré, le pli dir, sé mèt le fé in instan, hein. Bon, sa va alé vit, sa va alé vit. Sé in plak spésialman préparé. Hein. Tourn avèk in kuiyèr dirèkteman dési. Avèk in brouèt, é sa fé sa laba, o fon de la kour laba. Voilà. Hein, sur la terras, au bord de la rivière. Hein. Voilà. Voilà. Oh là là. Bon, la, sé maséré. La, sé maséré konmsa. In ti pé de sèl, apré, nou va voir si i mank de sèl apré, hein. Dakor, lé bon. Néna le sèl, poiv, normalman, sèl, poiv, le tin, lay, zoignon é in ti pé, in ti bout poivron dedan. In ti morso, in ti morso. Poivron, hein, voilà. Ok. La, ou la fé dé brèd. Ah oui. Brèd tom pous de la kour. Oui, de kour. Hein, ou koné ki apèl brèd tom pous ? Sé bio. Brèd tom pous. Akoz tom pous ? Parske li lé pti. Lé pti, sé in bon brèd, sa. Sé in brèd bio. Ouais, ah oui, bio, oui. É ou koné dan koi osi, sa i pas bien kan ou fé lé soup shinoiz, la, avèk fruits de mer é tout, ou mèt sa. Ah, ouais, ouais. Sa, sé bon dedan. Ouais, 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 ouais. Kan i di bio, sé parske néna lé pti éskargo. Oui, oui. Ankor machin, lé natirèl. Ah oui. Sa pou in produi, tout sa. Sa, tu fais bien avec un petit rougail tomate bien fort, non, c'est bon. Bien sûr. Voilà. Hein, é la, ou sa fé koi avèk le vinèg ? In ti pé vinèg dési, hein. In ti pé vinèg pou avoir in ti koté in ti pé asidulé. Voilà, asidulé, voilà. Hein ? Moin, mi mèt d'alkol sinpleman, la, vinèg d'alkol normal, hein ? Voilà. Voilà. Voilà, ok. In ti poin de luil dedan, hein. In ti pé luil de sézam, hein. Luil de sézam, ouais, nout luil, hein. Ah ouais, luil de sézam. Mi èm bien parfin luil sézam. Voilà. Ma mèt luil sézam dedan. Ah bon, sa sort osi ? Ah oui, i donn in bon gou. É la, Patrick la dékouv luil sézam. É la, li la dékouvèr, li rajout. É la, li domann amoin, sa fé la mèt dedan likèr. Ah. Li di, ma poin. Bon, hein. Ma di pa tro zafèr sikré, ouais. Pa tro zafèr sikré. Pa tro sikré, zis sak i fo. Voilà. Dakor. Bon. Pa tro, tro mèt. In ti pé likèr, papa ? Ah non. Ouais. Sa, sé natirèl, kréol. Lé bon. Parske nou, poulé, nou la fé in ti pé avèk likèr avèk poulé. Ah bon, le poulet, hein. Ouais, on peut rajouter un peu avec la liqueur de, Marie Brizard. Attends, hier il est venu, Olivier, notre Olivier Cadabacas. Cadabacas, merci. Hein ? Donc, oui, il amène de la liqueur, en fait, c'est un rhum plutôt qu'une liqueur, c'est un rhum mélangé du moût, hein, de raisin Isabelle. Hein ? Tout à fait. Voilà, parce que c'est lui qui a racheté le chêne Isabelle. Et je salue Olivier, je le remercie encore pour ses explications parce que c'était vraiment super top et on a passé un moment formidable ensemble. D'accord. Donc voilà, autour du vin. La, ou mèt le fé dan la brouèt. Voilà, ma la pran in tron létshi. Oui. Bien sèk par kont, hein. É in fé dan in brouèt. Voilà. Donk, nou pran in morso alim-gaz, hein. Ouais. Enfin, alim fé. Alim fé. Voilà. Hein. On mèt dési. Voilà. La, li va pran é mon tron létshi va brilé apré. É apré, kan lé vréman ti, fini fé, mi étal tout mon... Lé bon. Ah, mi zèt apré, mi zèt, na dot apré. Il faut l'esthétique, papa. Na dot, i tien, voilà. Lot konm i zèt, mé... Non. Brouèt, non ? Non, non. Sa, sé in brouèt nèv, sa, k'ou la pri, la ? Ben, hein ? Julie, sé in brouèt nèv, la pri ésprè pou fé le griyad. Ah, ben, ékout, ben, c'est très bien. Ouais. Hein ? Mé si déform le brouèt, non ? Non, ma la fé in bon afèr. Sété, i paré sé in stok lété abimé. Ouais. Ma la rékipéré dan in magazin Saint-André. Sa fé amoin super pri. Ah bon, dakor. Bon, ben, nou remèrsi azot, alor, pou se bo zès. Oui, voilà, fé amoin super pri. É ma la rékipéré. Donk, an fin de kont, ma la nétoiyé, ma la drès in pé, donk ma la rékipéré. Dakor, alor, ok. É apré, la-dsi, kan la fini, mi mèt, ma fé in gri spésial, oui, mi mèt dési talèr. É nou sa fé la griyad o fon la kour laba, hein. Voilà, amenn o fon la kour laba. Oui, oui. Dakor, pou shanj in ti pé. Papa, ben, apré, fo pran tanbou malbar, fo shof in pé, fo tap in pé la, alor. Sa, mé la, sa, ah bon ? Ah, ben, ou gingn fé sa ou non ? Ou na tout sak i fo dan le bra, tout sa. Ou na tout sak i fo dan la min pou sa. I mank amoin bann zakolit, tout sa, zot i lé. Banna i ariv la. Vien zot la. Alon bat in pé tanbour, marmay. Mé bon, alon. Ouais, ouais, bouèt la fine fé, hein. Hein, ou la vi kan i fé bann sérémoni malbar, banna i marsh la rout la, i marsh tout avèk in bouèt, hein. In bouèt de fé. Avèk zot ti zafèr, hein. Le sèl truk, fodra protézé la rou, parske la rou, sé in rou avèk in rou plastik. Ah oui. Anfin, in shanm a èr dedan, fodra protézé. Bon, mèt in ti morso plansh dési talèr. Ouais, ouais, pou pa ke i fé éksploz la rou, hein. Voilà. Mé momon la touzour fé sa dan la foré partou, bor la rivièr partou. Dan lé bouèt. Dan bouèt. Mèm a la mézon, le samdi soir, i mèt tout zafèr dan mon bouèt. Kan ou té fé, ou té koup la viann o karé, le ti viann pork, ou té mèt sur le griyaz, é li té tourn a la kuiyèr konmsa sur la brouèt. Ah, dan la brouèt. É nou, nou té pik ti morso la viann konmsa sur le griyaz, sur la brouèt. Ouais, ouais. Voilà. Mé kisa i fé ankor dé griyad dan la bouèt konmsa la ? Mi pans ke la pi. La pi ? Lé jan ki néna dé barbecue super sofistiké. Ouais, ouais, ki ashté shé Leroy Merlin, shé Monsieur Bricolage, shé... Lé pa mal osi, hein. Anfin, néna dot ankor, shé Ravat. Anfin, mé tout sa lé Ravat osi, d'ayèr. Ouais, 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 i fé la pub, banna. In fé dan in bouèt, hein. Voilà, sé mon anfans é i rapèl amoin bonpé, bonpé de souvnir. Ah ouais, ouais. On va dir konmsa. Dakor, alor. É pi konvivial, koman i lé. Ah oui, c'est un beau moment que tu passes en famille, hein, quand t'as ça. Tout le moun i pé le fèr, sétadir in bouèt a la porté tout le moun. É apré, ou pé ramas in bouèt pou fé out zardin, an mèm tan, apré, pou fé la griyad dedan. La poin d'inkonpatibilité, hein. Navé in bouèt pou zardiné, in bouèt pou fé griyad. Ah, dakor. Té tronp pa. Tout dedan osi, hein. Kan ou ramas la salté, i di, mèt pa salté dan la bouèt griyad, atansion. Ah bon, dakor, alor. I mélanz pa. I mélanz pa. Ah non. Dakor. Mé bon, i mélanz pa torson èk sèrvièt. Hein ? Ah ben ça, c'est toujours, n'est-ce pas ? Je n'aime pas ce terme-là. Ouais. Mi trouv ke lé in pé mosh kom tèrm, hein. Ouais. Mé la pèrsone ke la itilizé, mi pans ke li va pran pou li. Ouais. Voilà, mi bril tout le bann ti fé la. Alé, pou... La mi sa tiré, hein. Moin la fine itilizé pou prépar mon fé. La mi shanj mon gan, hein. Mi rins mon min, mi shanj mon gan. Ah, ou shanj le gan. Ah ben oui. Lé jan i kroi ke nou néna in sèl, non. Na plizièr gan. Je te jure. Et attends, nou va shanj osi d'ailleurs la nappe transparente, hein. Ah, bah oui. Et oui, parce qu'on ne reste pas qu'avec une seule nappe transparente. Exactement. On va changer la nappe aussi. Exactement, hein, voilà. I lav la min tout. É apré, ou la pa le gan noir, non ? Non. Hein, ou vé pa in gan dalmatien ? Hein, in gan noir é blan ? Non, lé bon, la. Ah, lé bon, alor. Non, parske néna zariko dalmatien, ou koné, moin, zariko dalmatien planté asi la Ros, hein ? Ah oui. Hein, zariko dalmatien, sé noir é blan. Eh ben, hein ? Sa fé in tour si la Ros laba. Pou rod lé zariko dalmatien. Nou va rod lé zariko. Maman va fèr apré pou nou. Hein, sé du koté de l'île à Corde, lé zariko dalmatien. C'était bien aussi là-bas quand même, hein. Ouais, ouais. Té bon, té fré. Voilà. I fo souflé in pé dedan, k'ou mèt dedan. Bah, fo tir lèr dedan. Ouais. Voilà. Hein. Donk, par kont, bone nouvèl, ouais, lé la de retour La Rényon, lé gan, hein. Ah, lé gan, lé bon, lé de retour La Rényon. Moin la rékipéré dan in gran magazin Sin-Dni, hein, à Sainte-Clotilde. Moin la rékipèr in boit. Ah bon, dakor, alor. Donk, sa vé dir mintnan, néna. Fé in koukou à The Rock, moin, parske The Rock lavé demann amoin pou la boit de gan. Ah bon, dakor. Mé la fine arivé The Rock. É apré, proshin kou, vien, ou vien fé in griyad avèk nou, hein. Mé mésyé The Rock é sa fanm, voilà, Marie-Paul, ki lété vréman dé jan, ah, magnifik. Zot lété vréman mèrvéyé. Ah, ah. Au plaisir de retrouv azot, hein. Lé bon, voilà. Dakor. Gro bizou azot, lé zami. Lé bon, ok. Donk, ou rann kont, au bout, le covid, 3 an apré, é rienk zordi, nou néna dé gan la, nou komans avoir dé gan La Rényon. Ah, i na pa ke sa. Aktièlman, na bonpé de shoz ki la pa été fabriké, hein, i vien d'arivé. Bon, apré, par kont, lé pri la miltiplié par dé osi, oubli pa. Ah, ouais, ouais, ouais. Bon, mé pran si jan la di, i biz in ti pé kan mèm. Ouais, mé bon, léfé covid, i apèl sa. Oui. Ben, mé bon, nou fé avèk, hein. Ouais, ouais, sé de bone guèr, hein. Julie, hein ? Bon, tu fais revenir les crabes, allez, dans la marmite. Alors, fais attention parce que l'huile est très chaude, faut vite dedans. Non, fais vite dedans. Ah bon ? Faut vite, oui, vite dedans comme ça. Mais fais attention, on a un peu de l'eau. Il y a un peu de l'eau. Non, mais c'est pas grave. Allez, l'eau va partir. T'inquiète pas, vite dedans, allez, bon. Voilà. Et là, ça fait revenir ali bien rose, hein. Et là, on a vu comment il change de couleur vite, là, hein. Ah oui, elle rosit, là. Hein. Elle devient rosée. Donc, on aura un petit bouillon de crabe, hein. On fait ça comme ça, hein. Ouais. Là, faut laisser de l'eau aller. Après, on met les épices, hein. De toute façon, les épices, tout est là, hein. Là-dedans, on a de l'ail, du gingembre, du piment, du sel. Et puis, là-dedans, c'est la tomate et puis les, bah, pas tout de suite, pas tout de suite. Non, je sais. Ouais, ouais, il faut attendre qu'il y a plus d'eau là-dedans, hein. Ouais, d'accord. Donk, alor, donk, tout konpozision la, nou la mèt bien piman dedan, mi èspèr. Bien sûr. Nou la kraz lay, nou la kraz du gingembre, on a écrasé, quoi d'autre ? Lay, zinzanm, sèl, lé zoignon, i mank lé zoignon. É lé zoignon, t'as fait, ouais, lé zoignon, déza fé, lé zoignon lé la, hein. Donk, konmsa, i va. É la, ou asézone le poulé, voilà. Hein. Donk, parèy, sèl, poiv, parèy. Voilà, parèy, mèm sos, é la, le poulé an broshèt, li, non ? Nou va fé an broshèt é poulé. Hein, parske la, nou na tout lé légim la pou le broshèt, hein. Fé broshèt dedan. Voilà, ok. Par kont, pétèt le poulé avèk in sos aigre-doux in ti pé, non ? Ah oui, oui, hein, pou shanj in ti pé, hein. Voilà. Exactement, hein. Voilà. Donc là, on attend, hein, que le crabe finisse de bouillir et que toute l'eau puisse s'évaporer. Et donc après, on peut passer aux épices. On peut passer ensuite aux oignons. D'accord. Lé bon, hein. Voilà. In ti pé fransé bonpé dan lé zafèr la, hein. Hein ? In ti pé fransé bonpé, hein. Koman sa ? Ba, di, ou atann ke dolo i sava, apré, konmsa, sa mèt tout zépis dedan. Ben, je dis, là, l'eau s'évapore et après, il met les oignons. D'accord, lé bon, voilà. D'accord. Hein ? Lé bon. Mèm savoir, é la, sèl, poiv solman pou linstan, hein. Sèl, poiv, déza pou linstan, hein. Sa mèt le tin dedan. Ah ouais. Ou na in ti pé, mi voi in ti pé de poud rouz dedan la, sé le ti pé zépis avèk lay, avèk, mélanzé avèk in ti bout poivron la. Voilà, lay, poivron. Sé sa dedan. Ouais. Voilà. Sé lé mèm zépis talèr, hein. D'accord, ok. Voilà, nou sava. Nou anlèv tout lé fèy dési, moin sé ke lé fèy i intérès anou la, o nivo de griyad. Mé la, konm sa fé in broshèt la, le tin, sa rès dési, hein ? Ah, i kui sa. I kui. I voi pa. Ah ouais. Ouais. Bon, de tout fason, i fé pa de tor non pli, hein. De tout fason, tout lé broshèt asézoné, na bonpé de tin dési avèk, hein. Ouais, ouais. Ah ouais. Sa tout gay tomat, hein ? Gay tomat, koman va ? Ouais. Eh ben, kotomili. Kotomili ? Ah oui. Bon. Mé lé pimanté, hein. Ah, pimanté, hein ? Ah oui, sèlman pa piman la. D'accord, alors, ok. Bien rouz, hein ? É la, ou va roumou donk in ti pé. Oui, parske, voilà, in ti pé fin, pa tro gro. Hein ? Parske Julie la di li préfèr kan gay tomat lé pli fin. Mé la, li èm, li dékoup, li fé pa fin. Hein. Mé apré, bon, sa, shakinn sé gou, hein. Bah oui. Mé avèk griyad, li pas bien. Ah oui, in pé de ri blan, in pé de griyad. Voilà. Hein ? Ben, fo trouv zis kèlkin mèt le ri o fé talèr. Voilà. Ouais. Ah, pa de problèm, sa. Sé bon. La, lé bon, la, hein ? Ouais. Dolo fine alé, é fine rann son lo. Le ji ki lé o fon, sé de luil. Voilà. Hein, fo pa tro kraz ali, parske, bon, mèm si o ka le krab lé dir, mé fo pa. La, lé zoignon, hein. Alé, é la, nou mèt bonpé de zoignon, nou, hein. Ah, sé li ki donn le gou, hein. Hein, sé li ki donn le gou. Sé sa ki donn le gou. É ki donn osi la sos in pé onktueuse, hein. Onktueuse, voilà. Kosa la ariv, ou na in flèr dan zorèy, la ? Ah ben, c'est toi qui es parti chercher ma petite fleur, hein. Ah bon, ouais. É ou koné lé komestib, sa, hein ? Je sais. Sa, sé lé kèr de Jézi, hein ? Non, mé konm ou la parti shèrshé, sa pa manzé. Ah, lé bon. J'ai mis dans mes cheveux. Lé bon. Lé bon. Oui. Tout de suite, la, hein, du piment, de l'ail, du gingembre, du sel à l'intérieur, hein. Voilà, c'est ça. Voilà. Hein. Voilà. Et là, maintenant, bien entendu, il faut tout mélanger bien même pour que les épices puissent partir un petit peu dans toutes les morceaux de crabe, hein, dans tous les morceaux de crabe, pas tous les morceaux de crabe, hein. Les pinces, les pattes et tout ça, là. Moi, je dirais que ce sera plutôt un petit bouillon, hein. Voilà. Sos kréol. Voilà. Hein, bien même, encore. Voilà. Tomate, le thym. Non, mais là, d'abord, le thym. Voilà, le thym a été lavé, bien entendu, avant. Hein. Voilà. Et là, les tomates. Et là, je mets mes tomates. Dedans. Et on mélange bien tout ça. Voilà, moi aussi, je vais faire mon petit carnet de Julie. Hein. Hein ? Le carnet de Julie. J'adore les carnets de Julie et j'adore Julie, j'adore sa façon de présenter les différentes régions et les cuisines, voilà, les différentes régions de France et les différentes cuisines qui accompagnent le terroir et les régions qu'elle visite. Ouais. Et cette femme, c'est vraiment une source d'inspiration. Bon, parce que la prochaine fois, viens faire un carnet de Julie à La Réunion, hein. Ah, moi, je l'attends avec impatience, ou même, on pourrait partir en métropole et la rencontrer et faire une belle émission avec elle. D'accord. Voilà, à l'occasion, parce que c'est vraiment super ce qu'elle fait. Mais généralement, c'est elle qui vient vers les terroirs et non pas le terroir qui va vers elle, hein. Exactement, mais pourquoi pas changer un petit peu aussi, parce que nous aussi, nous, on fait ce principe, hein. Mais bon, bien sûr. Donc là, on rajoute un petit peu de safran. Oui. Donc voilà, moi, je saupoudre bien, j'aime bien donner de la couleur, de la saveur, donc voilà. Voilà, là, c'est bon. Et là, on mélange. É kom le krab lé in ti pé dir a lintérièr, i fo kuir, hein. Donk, nou va mèt in ti pé dolo, pi apré, lès kuir in ti pé apré, hein. Ouais, pa bonpé, mé in ti pé, hein. In ti pé kan mèm. Voilà, sé in krustasé. É sé in krustasé dir kan mèm, hein. Dolo a lintérièr. Ankor in ti pé, pétèt, hein. Voilà, in ti pé dolo. É apré, ou kouv. Zoli le kari, Julie ? Ah oui. Ah. Lé bien fé kari, li. Bah, c'est bien, maman, c'est bon ? Bien édiké, li. Ouais. Ah. Ben. Je te fais plaisir ce soir, c'est moi qui fais le carry. C'est très bien. Alor, mi pans voir la kuizine, la kuizine, momon, li bezoin. Bien, ma spécialité, c'est le rougail crevette. On met ça à la maison. Shakinn néna son spésialité. Et mon massalé, bien sûr. Bien sûr. Hein ? In poison, néna in krevèt. Voilà. Néna in masalé, in sivé. Ben. Sivé kanar, té bon, hein ? Sivé kanar, té bon. Ah oui. À l'ancienne, hein ? Ouais, ah té bon. Excellent, son civet de canard. Bès in ti pé le fé mintnan. Voilà, j'ai baissé. Ou la bès in ti pé ? Alors, moi, je pense que lé bon, hein. On va pas trop. Ouais, pa tro, lé bon la, lé bon la. Voilà, é pi on kouv é pi on lès. Konmsa, hein. Voilà. Et on va s'attaquer maintenant aux brochettes de papa. Je vais aider un petit peu là-bas. Lé bon. Ok, ben on va voir tout de suite les brochettes, hein, parce que... Donc, on asézone la viann. Ouais. Donc, par kont, kékshoz d'inportan, fo bien mouyé lé bagèt, hein. Ah, fo mouyé lé bagèt. Ah oui, sinon sa, ou bril lé bagèt, hein. Ou bril lé bagèt apré. On va mèt tranpé lé bagèt dan lo. Oui, oui. Donc voilà, na poivron, la viann, sa, na poivron. Ah, d'accord, ok, alors. Simplement, hein. Hein, voilà. Bon, pa pou in pèrsone a pé pré, hein, voilà. Ouais, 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 ouais. Hein. Ben la, néna bonpé la. Bon, sé bon. Sa va alé. Sa, sé poulé solman, hein. An broshèt, nou na ke lé poulé se soir la, alor, hein. Poulé é krevèt. É krevèt. Krevèt, nou fé apré. É krevèt, hein, voilà. Des gants noirs. Voilà, donc là, on va enfiler les brochettes. Hein. Donc là, je mets aussi mes gants pour pouvoir faire les brochettes avec maman. D'accord, ah, mé sa, tout na dé gan noir la, alor. Eh ben aussi, on va mettre un gant noir, alors. Ah bon ? Voilà, aussi, non, non, mé non, non, mé inkièt pa, moin, mé min lé déza d'orizine noir, hein, alor, hein. Pa bezoin. Tu as de très belles mains manucurées noires. Voilà, donc voilà, ça ira très bien comme ça. Hein, é la, sé lé krevèt k'ou fé mintnan. Voilà, donc sèl, poiv, parèy, hein. Sèl, poiv, touzour parèy, asézonman. É pi apré, moin, donk, nou va mèt in pé de ji sitron, anfin, mé sitron natirèl, hein, sitron normal, mé in pé de ji sitron dedan. D'accord, ok. É sa, nou di nou fé sos ègredou. Ah, voilà. Voilà, nou pran in ti pé sos ègredou. É ladan, ou mèt in ti pé de Marie Brizard ou in ti pé de likèr la ? Non, sé pa ladan, sa, non ? Dan lé brokèt, non. Pétèt dan lé poulé, oui, si néna, oui. D'accord. Mé bon, hein, néna isi. Oui, Marie Brizard, néna. Néna, bon, on va alé rogardé. Nou pé mèt in pé dan le poulé apré, évantièlman. Mé bon, d'accord. Ça va donner du goût. Voilà. Moin, la vinèg, tomat dedan. Sa, sé in sos ègredou déza fé. Voilà, préparé, nou la pa le tan préparé. Ouais, ouais. Voilà, hein. Ok. Bon, moin la manz sa dan in restoran in zour, in dimansh, té trè bon. Ouais, ouais. Non, nou pé dir kèl restoran, dan le Fourche-en-Born laba, parske le patron, sé in kopin amoin, hein. D'accord. Donk, nou la manz sa, lavé, le Beau Rivage. Krevèt ègredou. Oui. É sé pou sa ma lidé fé in krevèt griyé a l'ègredou. D'accord. Hein, sé trè bon. La fé in ti koukou a tout lé pèrsone du Beau Rivage, le restoran Le Beau Rivage, Saint-André à Chambourne, monsieur Apeng. Tout à fait. Apeng, qui était vraiment très sympathique. Ouais, voilà, exactement, hein. Et toutes les personnes aussi qui travaillent dans le... Voilà, hein. Et d'ailleurs, la tab ke la arivé shé ou, i sort de shé li. Voilà. D'accord. Mé bien, mèrsi pou la tab. Moin, mi di mèrsi pou. Hein, on met dedans. Hein, après, et à côté, on continue les brochettes, hein. On continue. Voilà. Konmsa, bon, sé pa tro, non ? Oui. Non, mé sé bon, sé bon, on fait la viande. Sa ke ou mélanz in ti pé de krevèt osi avèk du poulé. Moin la fé inn avèk poulé, krevèt, krevèt, in mix. Mé in mix. Ouais. Ou fé in mix oubien ke krevèt é... Ah non, on peut faire des mix aussi, parce que celui qui mange du poulet mange des crevettes aussi, hein. Oui. Voilà, généralement. Après, le problème, c'est quoi ? Le crevette va cuire beaucoup plus rapidement. Hein. É moin, mi krin ke pétèt, bon, mi pans pa, mi fera pa. Hein. La fé in pouvoir. In pouvoir, alor. Zis in fé in tès, alor. Voilà, in tès. Mé bon. Parske voilà, hein. Ok, la durée de cuisson pas pareil entre le, ah oui, le crevette et va cuire vite, hein. Voilà. Par kont, moin, kan mi fé krevèt, regard koman mi anfil mon krevèt dan se sans de la longueur la. Ouais, ouais. Konmsa, mon krevèt, li suit tout la surface. É li tonm pa osi a la cuisson, hein. Ah non, li tonm pa, voilà, parske a in moman doné, li va komans tonbé apré. Ouais, ouais. Hein ? Donk, parèy, hein. Mé bon, hein. Ben, la, sa s'active, la, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Oui, hein. Ah ouais. Au restaurant, on a trois, quatre crevettes par brochette, hein. Ah ouais, hein. É la, ou mètra troi. Ben, kan mèm. Troi, lé bon, troi, lé déza pa mal, hein. Troi, lé pa mal, hein. Bon, mèt in katrièm, parske nou na de koi, hein. Ah ouais, na de koi. Voilà, nou va mèt in ti bout fri pou finir. Après, tu mets ça. gout ali, hein, le chien de Cilaos, hein. Bon, donk nou sa, va inové. Voilà, hein. Sé pa in vin, mé sé in mou, le mou, sé le résidu de la vigne mélangé avèk in rom, hein, é ki lété fabriké par nout ami Olivier Cadabacas. É donk, sé de La Réunion, sé in produi de La Réunion, hein, é sé in sépaz Isabelle, bien sûr, parske i voi bien ke sé ékri sépaz Isabelle isi, hein. É donk, nou va tèst ali alor. Voilà. Bon, apré tout sak ou la di, mi gingn pi dir rien, sé le spésialis an fas de moin, mi fé aou konfians, é nou va zis avèk nout griyad. Maséré avèk in ti pé nout griyad. Maséré avèk in ti pé la griyad isi, hein. Voilà. Voilà, hein. É nou va, apré, nou di azot koman i lé apré. Nou va voir le gou, hein. Ah, lodèr, fransman, i pé pa èt mové. I pé pa èt mové. I pé pa èt mové, hein, sé pa posib, hein. Voilà, gout anou, hein, é bin, sa i apèl une mistelle. Voilà, hein, une mistelle. Le mistelle de Cilaos, hein. Bien entendu, l'alcool pa fimé, hein. Pa fimé, hein. Ah non, lé agréab. Fransman, lé agréab. Hein. Ben, c'est un alcool qu'on peut boire, Julie, éventuellement. Ah oui. Mais bien entendu, comme tout alcool, à consommer avec modération. Avec modération, toujours. Avec modération. Avec nout kamarad, modération, bien sûr. Nou pé pa èt tousèl avèk sa. Mé bon, é la, nou lès ali maséré in ti pé, hein. Voilà, nou va lès maséré. Oui, konmsa ke l'alcool ki lé dedan, le gout ali, hein, mistelle de Cilaos, é bin, li fé son éfé a l'intérieur avèk la viann a l'intérieur, hein. Voilà. Donk, le poulé, nou mèt la. Voilà. La, nou prépar la sosis pou fé, bon, nou va pran la brouèt, nou va mèt laba. Voilà, épi apré sa, kas la brouèt. Non, parske la, lèr la pankor arivé. Lèr la pankor arivé pou kas de fé. Nou la fé gardé, lèr la pa bon. Fé gardé, pankor arivé. Ben, i mank ankor in pé de boi, Krishna, non ? Krishna, mé di amoin ke lé bon. Krishna, vien in instan, la bezoin pou kas de fé, la. Èske lèr lé bon ? Ah, demann osi, èske lèr lé bon pou kas de fé ? Ah, la, lèr lé bien pa bon, la, la pa bon. Ah, pa bon ankor. Sa va bien, Krishna ? Sa va bien. Mé mèrsi, fé anou le plézir d'èt la avèk nou se soir, konm dabitid, bien sir, hein. Le plézir partazé. In ti bonswar a tout le moun é tout sak i rogard Kanal Austral, konm dabitid. Ben, dakor. Ou koné, fé pans amoin bann malbar lontan, la, dan out shové, lé tiré vréman. Ah oui, sa i rès tradisionèl, sa, i rès tradisionèl, sa. La mèt dan la luil koko, koman ? I mèt konmsa dedan, apré, pi, ouais. Eh, di amoin, ou lé konm bann malbar lontan, i marsh avèk in ti pèy dan la posh osi ? Eh, ben, apré, ouais. Ou la poin pèy dan la posh, la ? I vé pa, i vé pa. Hein ? Dina, i vé pa ? I vé pa, i vé pa. Hein, dakor, alor. La demann rien, eh, bon, t'as la moin demann Dina. Dan la port, la port, dan la port, la port, dan ti pèy, hein ? Ouais, toujours. Voilà, hein. Rogard Patrick, kosa Patrick i fé fèr. Hein, rogard sa. Ou la fé fabriké sa ? Ah, exactement. Hein, sa, nou fé in gro plan, voilà, hein. Bon, sé in ti artizan Saint-André, hein. In super mésyé, la dépann amoin vréman, pou pa savoir koman. Ah bon ? Ah ben, di ali mèrsi, hein. Oui, moin, di ali, o débi, pa rapor, di ali, moin. Hein. Apré, kan li fini pèy la, moin la di, mé si moin fé griyad. Mé li la rann amoin sèrvis. Ah, di fé griyad shé Kanal Austral, hein. Apré, di Kanal Austral, moin, si moin fé griyad. Mé voilà, mintnan, li lé o kouran, hein. Si on fé ray, sa la parti. Voilà. Hein. An tou ka, sa lé bon pou trap shevrèt dan bor la rivièr, hein. Hein, ou trap sa, ou pas desou bann plant dan fon laba, ou gingn shevrèt, hein. Oui, shevakin osi, non, le trou in pé gro pou shevakin, hein. Non, shevakin, voilà. Voilà. É la, ou mèt ali desi, dézinfèkté. Dézinfèkté. Oui. Konmsa, bril in ti pé konmsa, mi bril in ti pé. Ouais, ou bril in ti pé la, la, é li lé desi konmsa, hein. Patrick lé inové, hein. Non, mé konm pou fé tradisionèl, pou èt tradisionèl, sa. T'as vu ? Hein ? Néna le pèy tout. Ah oui, non, ah non, non, fé pa lé shoz a moitié. Julie, ou la vi, néna le pèy tout, hein. Sé sa. Moin la vi sa. Moin la di, mé yèr, la fé fé sa. Oui, la fé fabriké sa. Tu t'ennuies pas, hein ? Ah non. Bon. Non, mé sé in artizan, la, mon sèrvis. Vréman, la rann amoin vréman sèrvis. Parske san sa, moin la pran in métal déplwayé, mé sé pa sa. La viann sharbon. Nou va voir talèr avèk la viann, avèk la kuiyèr, koman i tourn la viann. Bon, sa mèt sharbon dedan. On va mettre le charbon dedans. Allez. La, le boi lé prèsk konsomé, hein. Ouais. Voilà, sharbon, in pé konmsa, nou étal ali. Voilà. La, nou va lès sharbon pran le fé, apré nou va... Mé bon, apré nou va voir in instan. Voilà. Hein ? Lé sosis, sa i suiv. Ouais. Zis pou lapéro, sa, hein. Le fé lé bon, néna, hein, mintnan, hein. Lé bon, néna. Lé bon. Nou va kontrol le fé o fur é a mezir avèk la boutèy dolo, hein. Ouais, ouais. Dakor. Lé bon. É ba, sé tab. Non, non. Mé kosa i lé konmsa, non ? Mé kosa i ésui la ? Kosa i ésui la, Julie ? Kosa i ésui la ? Ben, je sais pas, moi, peut-être mon... Out rouz a lèv la, i ariv in ti pé tro, voilà, parti in pé tro, le rouz a lèv, voilà. Nick avèk Aurélie ki lé avèk nou osi se soir. Koman i lé, zot lé bien ? Eh, sa va. Sa va. Zot lé bien abiyé, on diré sé in mariaz. Bollywood, hein, Bollywood, Hollywood, les deux ensemble, là, ouais. Ah, Hollywood, Bollywood, d'accord. Eh, mais quelque part, là, on est canon, hein. Hein ? Ouais. Hein. Ouais, ouais. Vous êtes canon. Ouais. Vous êtes canon, hein ? Ouais. Parce que le beau bien. Bon, il sera pas jaloux, ferme un bisou, alors. Allez. Ouais, mais après, s'il met du rouge à lèvres, comment il fait ? Chérie, après, tu enlèves. Ah ouais, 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 ouais. Ah, mais en plus, il y en a. Bon, mé sa fé griyad, moin, hein. Regard la, le griyad lé an kour la, hein. Voilà. Sa sé pou lapéro, sa, hein. Allez. Lapéro. Na bonpé, la fine bien maséré, hein. Oui, bien maséré. Donk, lo madi... Ou larg dési tout de suite, hein. Voilà, oui. Donk, la, nou fé sinploman konmsa. Ah ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais. Dakor. Nick, ou la vi sa ? Zot la vi sa, hein ? Non, mé fransman. Hein. Hein ? Agard sa, agard azot mintnan. Oté, koman bann varèz i rotrouv azot la. Hein ? Hein ? Ou la vi sa ? Hein ? I fé in pé, hein ? Ah, oui. C'est ce qu'il faut, c'est ce qu'il faut. I fé in pé ? I fé in pé, i fé in pé, i fé in pé. I fé pa bonpé, i fé in ti pé. Jean-Claude, mé i fé pèr. I fé pèr. Bah oui. Ah ouais, i fé pèr alor. Mon pèr. Mon pèr, sa morisien. De l'eau, hein. Pou kontrol lo fé, sé de lo. Parske nou pa bezoin... É la, ou la pran in ti boutèy Coca pou pa fé de la pub a Coca-Cola, parske na pa bezoin. Hein, ou la pèrs in trou dan boutèy. In ti boushon, sinploman. Nou, nou fé dé shoz sinp, i aport tout lo moun. Voilà, hein. Sa vé dir, mésyé tout lo moun i gingn fé sa. É ninport kèl boutèy, ou noré pu fé lafèr. Oui, in boutèy. Solman, anfin, in boutèy d'lo minéral, vo myé évité parske lé trè frazil konm boutèy. Ah, trè frazil, hein. Mé in boutèy ji de frui, tousa, la pa de problèm. Dakor. Mé bon, alor, OK. Bien sinploman. Ou la vi lavantaz ? Hein ? Ou la vi lavantaz kan nou na in afèr konmsa ? Mé voilà, mé voilà, lé gayar, sa, hein. Sa, sé in promièr, la, zordi, nou itiliz ali, la, hein. Isi, oui. Apré, shé moin, mi té fé, anfin, avan, kan mi té jenn, té piknik partou, dan lo karo d'boi, la rivièr. Ouais, ouais. Mé Patrick, lé pa vié, la. Ah bon ? Ben non. Tu fais jeune, papa, hein ? Ben oui. Ah non, nou parl de laz. Non. Non, dan la tèt, dan la tèt. Je veux dire, quand t'es jeune, dans le temps de son adolescence, quand il était ado, c'était les habitudes, il fait grillade. Par exemple, il fait griller la morue, il fait griller la viande, saucisse, et puis, ben, voilà. D'accord. Sé pou sa k'i apèl papa Monsieur Grillade zordi. Monsieur Grillade. Hein ? Mé li èm sa. Sé in pé prétansié, non ? Monsieur Grillade. Moin, mi èm sa, hein. Ah, mi ador sa. Mi ador sa, hein. Le Monsieur Grillade isi shé nou. Ékout, avèk sé gran noir. Avèk sé gran noir. Ou la vi sé gran noir ? En plus, sur Kanal Austral, Monsieur Grillade, franchement, oui. Ça fait la différence. Ah, ouais. Ah, bon. Monsieur Grillade, lé for. Si, si, si. I avans, hein, regard sa. Hein ? Sé parti, la. Sé parti, la, hein ? Voilà, dan 5 minit. Lé sosis, lé bon, la ? Moin la anlèv parske mi gingn pa kontrolé, li bril, parske lé sikré. Ah ouais. Donk, tout lo sik i bril fasilman. Ouais, ouais. Moin la préfèr mèt de koté pou linstan, mi okip mon viann. Ouais, ouais. Parske la viann lété prèt. Patrick, c'est le spécialiste de la cuisson, de la grillade. Sa, tu veux manger de la bonne grillade, viens ici. À Kanal Austral. Eh ben, ah ouais, ça, c'est le spécialiste de la grillade. Le spécialiste de la grillade. Ah ouais. Le cuisinier au gant noir. La, tout est bon. Franchement, Patrice, il est fort. Il est très fort. Hein ? Ouais. Ouais. Na la pasians pou sa, hein ? Na la pasians. Hein. Atansion, shevil. Atann, regard in kou la. Non, non, i gonf pa son shevil, i gonf la. Non. Moin, trè pé de fé, sé moin ki dirij ali normalman. Voilà, la viann i bril pa, la. Rès moelleux. C'est parfait, on a presque terminé. Bon, là, c'est le premier round, hein. Après, il reste encore d'autres bouts pour faire griller. Ouais, ouais. Et on avance. Ça va, hein. On va goûter un petit bout pour déjà avoir la première grillade en bouche et connaître un petit peu ce goût-là. Eh bon, alors, voilà. Hein, Andina, Andina, hein, alors, il y a une grillade ? Ah oui. Hein. C'est bon, ça, ma chérie, hein ? Ah, t'es... Ah bon ? D'accord. Ça, c'est pour goûter, ça, alors ? Oui, en apéritif. En apéro, alors, hein ? Voilà. D'accord. Hein ? É la, lé sosis de lot koté, nou, ali, la, sa va bien, la. Konmsa, tiens, li, moin, la, tiens, li, ah, ben, lo fé i donn, la. Oh la, voilà. C'est tout un art, les grillades, hein. Hein, tout un art. Tout un art. Voilà, tout un art, voilà. Faut la patience aussi, hein. Faut la patience aussi, voilà. On éteint le feu. Voilà, pompié lé arivé. Oui, il y a une petite... Oui, pompié lé arivé. Pompié arivé toujours. Comme à la maison. Ou koné brèd, ou ? Hein ? Ou gingn fé brèd ? Ouais. Hein ? Mi gingn manz brèd, moin. Ou gingn manz brèd, ou gingn pa fé brèd. Mi gingn pa fé brèd. Ah bon, bah, na dot shoz ou gingn bien fé. Ah ben, manzé. La pèsh, poison. Sa, sé in afèr ou yèm sa. Hein ? Ou koné ? Poison. Zénéralman, ou fé poison koman ? An kari kréol oubien ? Kari, masalé. Masalé osi ? Ah oui. Masalé rézèrvé plis pou koi ? Pou in ton, pou in karang, in bours, oui, in bours. Ouais, san la po, bien sir, le bours, hein. Ah, bien sir. É sé ou ki anlèv la po dan le bours ? Sé moin ki anlèv la po, apré sé madam ki fé kui. Ah, sé in téknik pou anlèv la po le bours, hein. Ah, i fo èt pèshèr pou sa, hein. É sa, sé kékshoz ke ou koné, hein. Hein ? Anlèv la po le bours, hein. Dakor. Mé i fo aprann. Fo aprann. Fo aprann, ouais, ouais, fo aprann. Parske sinon... Néna dé tuto sur internet, ouais. Le méyèr tuto, sé koman bann zansien kan i mont aou. Ouais, ouais. Néna in tuto avèk mon papa ki anlèv la po la bours. In ansien. I fé in tuto. Ouais, ouais. Ou pé alé rogardé. Voilà, voilà. Voilà, exactement. Banna sa fé in brèd la koté la. Hein ? Nou sa oir, sé in ti kou. Banna sa fé in brèd. Hein ? Brèd Tom Pouce, sé pa sa, le brèd de la kour, hein, bien sûr, hein. Voilà, hein, un petit peu de l'ail, un petit peu de gingembre, un petit peu d'oignon, sel, c'est tout. Hein ? Voilà, lé bon la. Mé sa va, hein ? Allez, on... Brèd konmsa. Les vrais spécialistes des brèdes. Ce soir, chez la spécialiste des brèdes. Ah bon ? Brèd Tom Pouce, hein, la fé lé brèd de la kour, hein. Toi, tu vas le faire. Non, non, très chère. Alors, j'ai ma très chère Tati qui est avec moi ce soir, qui va me faire l'honneur et le plaisir incommensurable de faire les brèdes avec moi ce soir. Incommensurable ou Incommensurable. Incommensurable. Ou na in mèt avèk koup meziré, hein, ou na in mèt avèk koup meziré, s'il te plaît. Non, non, mais je t'ai dit, c'est indéfini. C'est qui le maître ? C'est indéfini. Julie, c'est le maître. Et d'ailleurs, je tiens à faire un gros bisou à toute la famille. Famille, alors, donc, Aurélie, Nicolas, Tati Dolores, toute la famille, fé azot in gro bizou. Dommage, ce soir, nou lé pa la ansanm. Mais nous partage ce magnifique repas. Et une petite pensée pour ma mémé qui nous regarde de là-haut. Mémé, c'est pour toi. D'accord, voilà. Ok. Et c'est Tati Dolores, Tati Radiès. Radiès. Alors, de l'huile. Je commence. Oui. On commence. Voilà, je mets les oignons. Oui. C'est la vraie cuisine créole, quoi. Ouais, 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 ouais. Voilà. Hein, les oignons, les épices qui étaient préparées par madame là, de ce côté là-bas, là. Hein, madame là, hein. On va aller loin, bien haut. Hein. En fait, on cuisine en famille. Voilà, là, c'est la belle-sœur, c'est tout ça, voilà, on cuisine en famille. Ah, d'accord. Dominique, ben, viens. Jean-Yves, toi aussi. Ben, tu aimes bien les brèdes ? Non, non, mais Jean-Yves a dit comme ça, a dit comme ça, si c'est pas poisson, il fait pas. Non, mais la kaz, mi fé pa, mé sa pa fé isi. Mais mon chéri, mais viens. Allez, voilà, Mario. Oh non. Mais Jean-Yves. Là, elle dit que les brèdes, c'est une histoire de femme. C'est vrai, ça, alors ? Hein ? Ça, c'est ta spécialité ? De l'ail et du gingembre. En fait, moi, ma spécialité, j'ai pas vraiment de spécialité. Moi, j'essaie de toucher à tout. Voilà, tout est fait au pif. Tout est fait au pif. Et Tati, elle, en fait, c'est beaucoup la pâtisserie aussi, hein, j'aime bien les pâtisseries. Ah, elle a un don, hein. On va goûter le gâteau tout à l'heure, hein. Ouais. Et Tati aussi, les caris, c'est son fort, hein. Les caris ? Ah, Tati, kan ou la, mi abit zis a koté. Donk, le matin, kan ou san le gro lodèr kari, i di, ah, voilà, sa i san bon dan la kuizine de Tati. Ah, d'accord, hein. Voilà. Ça, c'est les souvenirs aussi. Hein, et, ouais. L'oignon, l'ail, sel, il manque un petit peu de sel dedans, hein. Ben, le sel, on peut mettre en dernier, non ? Non, on donne pas. Ah, on peut mettre les brèdes et le sel aussi, ouais, d'accord, ouais, ouais, d'accord. Non, mais moi, je... Non, parce que comme les épices, ma famille. Allez. Voilà, les oignons commencent à frire, et voilà. Ah, et on touille et on touille. Voilà. Et là, nou sa fé konm in portefeuille dan in posh in boug. Koman sa ? In portefeuille dan in posh in boug, ou koné pa ? C'est-à-dire k'ou mèt in boug, 2 secondes plus tard, la pi rien. Mais bon. Ouais, ouais. Ouais, ouais, 2 semaines, enfin, 2 secondes plus tard, pi rien. Parce que là, néna in bonpé, mais dans un instant, la fini, la pi. Et puis, il faut éviter les soldes, il faut aller faire shopping, donc oui, oui, il faut donner la monnaie, bien sûr. Voilà. Ah oui, oui. Eh, les brèdes, ça i désann dousman, sa, hein ? Hein ? Ouais, ben voilà, il diminue déjà, là. Il diminue, ouais, oui, ça. Voilà. Regarde ça, comment il descend. Ça, c'est quoi, c'est brèd chouchou ? Brèd chouchou. On va toujours faire brèd. Alors, regarde. Ah, ben, là, tout la route, c'est là. Ça y est, c'est prêt. C'est prêt, la pâte ? D'accord. Ouais, parce que en fait, c'est quand ou... Ouais. Je sais pas, moi, je fais comme ça. En fricassé, comme ça ? Ouais, en fricassé. Moi, je mets pas d'eau dedans. Oui, voilà. Parce que de toute façon, avec la chaleur dans la marmite, il va continuer à cuire encore de toute façon, hein. Voilà, hein. Ou la vi koman li la désann tout de suite, hein. Voilà. Mais rien de plus. Après, ça dépend, tu vois, il y a des gens qui aiment quand ça croque, quand c'est croquant. Mais moi, j'aime pas quand c'est croquant. Toi, tu aimes pas, voilà, moi aussi. Moi, j'aime quand ça croque un petit peu. Au moins, là, ça a du goût, tu vois. Ah, ouais, ouais, ouais. Voilà. Ben voilà, les trois coups de cuillère, hein, comme les trois coups de minuit. Et voilà, c'est fini. Cendrillon remballe sa chaussure et puis c'est bon, on peut y aller. Hein ? Maintenant, il faut éteindre le feu. Faut éteindre le feu. Ah, ça, par contre, je sais pas trop. Je vais le faire pour toi, Titi. Ok. Ben, merci beaucoup. Ah, de rien. Ce fut un plaisir. Ok, à tout à l'heure alors.